Ben, moi, j'ai mis de l'huile à mouche, mais elle fonctionne pas trop. Elle est passée date depuis février 2009. Ah oui, moi, je suis trop d'hygiène. Oui, Ça fait cuire. Ouais, mais j'ai travaillé toute la journée, puis t'as l'eau d'hygiène après. Quand même. Ça arrive de l'eau. C'est pas un gars de ville, c'est Ça emporte du cylindre. C'est ça qui radote. Ouais, mais moi, c'est vraiment bon. Peut-être le soir ou la prochaine. Attention, j'ai de la boîte.